Tere tulemast meie webinarile BCS ITERest. Mina olen Arvo Sarapuu ja räägin teile natukene tuleviku prognoosimisest Air Forecastiga. Enne veel, kui ma räägin täpselt Air Forecastist, siis mainin ära ka, et peale BI lahenduste, siis BCS ITER pakub ka majandustarkvara lahendusi, HRM personal lahendusi, CRM kliendihalduslahendusi. Oleme juba turul tegutsenud rohkem kui 20 aastat. Meil on üle 100 liikmeline meeskond, kes siis teeninduvad 900 klienti. Nende hulgas umbes 9000 kasutajat, kellega me regulaarselt suhtleme. Oleme top kolmes Dynamic 365 partneritest Baltikumis ning Eestis hoiame siis 60% business centeri turuosast. Nii. Räägime siis, mis on Air Forecast. Kõigepealt siis, R on programmeerimiskeel, mida kasutatakse andmeanalüüsiks ning on üks tööriistadest Air Portalis on siis Forecast. Neid on üsnagi mitmeid, populaarsemad neist on Arima ja Sarima. Arima tähendab siis, on autoregressiivne integreeritud liikuv keskmine ja põhimõtteliselt siis arvutab läbi statistiliste tööriistade võimalikult nii-öelda tõenäosusteooria järgi siis kõige tõenäolisemad stsenaariumid siis andnud. RGL iseenesest on vabavara, igaüks võib sellega proovida tegutseda, kuid see on üsnagi keeruline ja mis on veel RStudiol on üks suur miinus on see, et sealt tulevaid tulemusi on väga raske esitleda, analüüsida. Siin tuleb meil appis Power BI, et Power BI's on sisse ehitatud R-mootor, me saame siis meie ettevõtte andmebut importida sisse Power BI'sse, lasta siis seal sees R-mootoril teha oma töö ja arvutused ning pärast seda tulemused kuvada ilusti interaktiivseteks ja kergesti jagatavateks aruanneteks. Peale, mis siis Arima ja Sarima vahe on, on kuid on tegemist, kui teil on tegemist just andmetega, mis on hästi OL-ised, siis on vastavalt sellele valime, millist mudelit kasutada. Et Sarima just paneb veel põhirõhku OL-usele. Korra veel räägin kiiresti, et mis see Air Forecast täpsemalt andmetega teeb ja siis vaatame, kus seda rakendatakse. Et Arima aegrikade prognoosi mudel töötab nii, et võtab teie ajaloolised andmed, lõhestab need andmed erinevate ajaliste mustrite näol, kaardistab need mustrin nii määrab ära nende sagedased punktid, arvutab läbi erinevad kombinatsioonid, kuidas näitajad võivad jaguneda, ning siis kombineerib need ühte mudelisse prognoosimaks järgmise ajaperioode. Kõik on muidugi teatud veaprotsendiga ja see sõltub siis teie nii-öelda andmekvaliteedist, kuidas täpselt me saame need tulemuse kätte. Kus siis seda praegu rakendatakse, on Air Forecasti kasutatakse ilmaennustustes, samuti aktsiaturul päeva lõpuhindade järgi siis saab ajakirjaga kokku, mille järgi ta prognoosib siis tulevikku. Meie kliendid enamasti prognoosivad müüki ning kasutavad seda oma eelarveti koostamisel ning samuti kasutatakse seda rahvastikuandmete ennustamisel. Just COVID ajal lugesin palju artikleid, kuidas just Air Forecasti kasutati selleks, et hinnata ära, kuidas siis nakatud arv erinevates maakondades hakkab muutuma. Nii. Selleks, et teie saaksite Air Forecasti rakendada enda andmete peale, siis on teatud eeldused. Kuna on tegemist siis aegridade analüüs, siis me kasutame tulevik, kõik tuleb sellest, mis on teie minevik. Ehk siis me kasutame teie ajaloolisi andmeid ja mida rohkem me saame andmeid talle anda mudelile, seda parema tulemuse me ka saame. Me saame näha erinevaid trende, mis teil ajaloos tekib ja erinevaid siis tasemeid, mis maal, mis ajajärkudel on minimaalsed, maksimaalsed andmed ning vastavad sellele. Mida rohkem on jah, ajalugu, seda paremini on ka prognoosida tulevik. Hästi oluline oleks see ka, et meie andmed oleksid stabiilsed, et ei oleks seal sees lünki. Selleks, et saada võimalikult täpseid andmeid, oleks hea, kui meil ei oleks näiteks teatud kuud ilma andmeteta või ilma müügita. Seetõttu tuleb ka täpselt läbi mõelda, kuidas me oma andmeid valime, et
meil oleks , kui me tahame head tulemust saada , peab meil olema siis stabiilselt ja siis minimaalselt minu hinnangul 2 aasta ajalugu andmeid . Sarnased suurusjärgud . Nüüd siin mõte on selles , et meil oleksid need andmed suhteliselt stabiilselt jooksvad , ei oleks väga kaootilised . Teatud kaootilisus on arusaadav ning on mõista , aga et need kaootilised või nii-öelda need suuremad erinevused , need ka oleksid mingisuguse reeglipärasuse järgi . Et kui meil on 1 aasta , ütleme näiteks veebruar-märts ja siis oktoober-november meeletult suured käibenumbrid , aga ülejäänud aasta on suhteliselt madal . Nüüd järgmine aasta on vastupidiselt mai-juuni ja juuli-august hästi suured numbrid , aga ülejäänud aasta madal . Siis me ei pruugi ka saada kõige täpsemaid tulemusi , sellepärast et meil on raske selle järgi mustreid paika panna ja ärme unusta ikkagi , et R forecast prognoosib tulevikku teie mineviku andmete põhjal , seega ei tohiks , ei hakata prognoosima midagi , mis teil kunagi ajaloos ei oleks juhtunud . Erinevusi siis selles mõttes . Detailsem pole alati parem . Selle all on mõeldud siis seda , et kui me tahame , et meil oleksid stabiilsed andmed ning seda ei pruugi juhtuda , kui me vaatame näiteks mõnda üksikut toodet ja üritame selle järgi prognoosida , et see toode ei pruugi olla iga aasta või noh , ütleme läbi ajaloo sama populaarne või noh , sama stabiilse müügiga lihtsalt , et meil oleks hea , kui me saaksime võtta mingisugused , kas tootegrupid , kliendigrupid , mingisugused dimensioonid , mis oleks grupeeritud , et me saaksime kindlasti teatud hulga andmeid . Et iga periood oleks kindlasti olemas need andmed ning et nad järjepidevalt siis jookseksid . Samuti ei ole kivisse raiutud , et me peaksime prognoosima kuu lõikes , me saame ka minna nädala lõikes prognoosima või päeva lõikes prognoosima  kuid samuti siis , et seda rakendada , peab olema kindel , et meil on ka andmed sellised , mis võimaldavad seda . seega , kui meil on , kui me tahame päeva kaupa prognoosida järgmist 30 päeva , päeva kaupa , siis me peame ka vaatama , et meil kindlasti oleks ka minevikus igal päeval siis mingisugused andmed olemas , mida analüüsida . nii , kui seda tahame rakendada endal , meie tegevuskava näeb välja siis sellisena , et me kõigepealt teeme teie andmete kohta analüüsi . Vaatame ära siis samamoodi , kas on periooditi kõik need andmed olemas , kas on väga suured erisused perioodide vahel , mis tekitavad siis nii-öelda ebakõlasid trendide vahel . Samuti siis , millist mudelit siis kasutada , kas harimat või sarimat . seejärel ehitame siis iga dimensiooni lõikes siis omaette arvutuse . Kui me tahame teatud dimensioonide lõikes neid prognoose vaadata , kõige lihtsam dimensioon on siis aeg , sellest me alustame . kuid soovime näiteks veel pärast seda kliendigruppide vahel näiteks vaadata ning seejärel näiteks poodide lõikes . Siis peab arvestama , et iga siis arvutus , iga kombinatsioon , üks kliendigrupp , ühes poes on 1 arvutus , siis peab lihtsalt arvestama , et nende kombinatsioonide arv , siis on siis ka nende mudelite arv ning see võib väga kiiresti minna väga üle kätte , et selles suhtes peab nad targasti välja mõtlema . Siis on meil mudeli arvutuste korrigeerimine . Kahjuks või paraku on see ikka eriti tänu meie Covid aastatele ja sõjale on andmed läinud selliseks , kus on teatud aastad , mis on märkiv , noh , erinevad , tugevasti erinevad siis võrreldes ütleme pikema ajalooga . ning siis me peame vastavalt mudelist korrigeerima , andma siis märku , et teatud periood võib-olla ei olnud , et mudel ei võtaks teatud perioodi nii tõsiselt , kui on näiteks meeletud tõusud või langused näiteks Covid aastatel , et ta paneks ikkagi selle languse mingisugusele maksimaalse piiri ette . et mitte nüüd prognoosida , et pärast Covidi aastat siis läheb samasugune meeletu langus edasi või tõus edasi . et ta siis korrigeeriks tagasi , et leida seda kuldse kesteed . Kui need oleme paika saanud ning saame oma tulemused , mis on usaldusväärsed , siis paneme peale ka automaatika , mis siis igakuiselt vastavalt siis meie kokkulepitud
kuupäevale, kui on kõik meil andmed konteeritud, enam ei muutu. Võtame siis seisu ära ja prognoosime siis kõik ühe perioodi võrra edasi. Kui me siis kuu lõikes teeme, et kui maikuu saab meil läbi, et siis juuni alguses salvestame maha, mai, võtame need andmed ka arvesse ja kui siis kogu prognoos arvutatakse uuesti näiteks 12 kuu lõikes ning seejärel juba saame nagu täpsemad numbrid. Põhimõtteliselt iga kuu siis või iga ajaperiood, mis me edasi liigume, saame andmeid juurde ning meie mudelid ja prognoosid täpsemaks. Nii, aga siis näitangi ühte tema aruannet. Sellisena ta siis Power BI-s meil välja näeb. Vastavalt teie soovidele saame seda muidugi alati korrigeerida. See on siis lihtsalt andma põhimõtte kätte, mis võimalused on. Me saame sätestada siis ajaperioodi, mida me tahame vaadata. Mul on siin oransilt märgitud siis ajalugu. Siniselt on siis märgitud prognoos. Need on mul tema andmed. Ei ole mingit konkreetse ettevõttega tegema. Ja siia on siis genereeritud 5 aastat vist oli andmeid. Ja seejärel vaatame ära, mida ta siis prognoosinud on. 12 kuud prognoosib siis praegu ette. Saame ka siin tabeli kujul vaadata neid tulemusi numbrina. Tahame ainult prognoosi vaadates, võime ka seda teha. Tahame ainult ajalugu vaadates, saame seda vaadata. Samuti on siis ka ehitatud siis võimalus, et kui ta ühe kuu võrra edasi liigub, siis ta kuvab ka siis seda viimast prognoosi, mis ta salvestas. Kui kuu aega tagasi see sinine joon algas siit ja läks siia edasi, siis järgmis kuud ta nüüd prognoosib ise ja salvestab siis ajaloo maha. Tookord oli siis 5% vist jäi 0,5% ulatus. Siis on meil dimensioonid, mille näol siis saame vaadata koheselt. Oletame, et meil on siis 2 kliendi gruppi, äriklient ja eraklient. Vastavalt sellele saame siis kohe valida vastava ajaloo ja siis vastavalt genereeritud prognoosid. Ütleme niimoodi, et neid dimensioone saab paika panna vastavalt sellele. Need on lihtsalt mõningad näited, mis annaks ideid, mida võiks vaadata. Eks teimselt teate kõige paremini, mida oleks mõistlik siis kasutada. Samuti töötavad nad ka muidugi kombinatsioonidena, et jällegi kõikide nende kombinatsioonide suhtes on tehtud siis omad mudelid ning arvutatud vastavalt välja. Kõige mõistlikum, mida me alati teeme ka klientidele, on siis see, et me võtame teie nii pika ajaloo siis, mis on võimalik on võtta. Võtame siis viimase aasta, mis teil reaalsed tulemused on ka käes. Võtame välja, anname eelnevalt sellele kogu ajaloo siis mudelile ja prognoosime siis ühe aasta jagu teie andmeid ja paneme võrdluseks siis reaalsuse. Ja siis me näeme, kas teie ettevõttel on selles kasu või mitte. Et viimaste juhtumite puhul oleme need üsna täpselt saanud juba. Ja siis on koheselt näha ka, kui suur nii-öelda 5% on ja kui palju siis on vaja siis võimalik, et teie andmetega siis korrigeerida või kohandada, et saada võimalikult täpselt tulemusi. Mida siis just nende R-forecastide puhul siis silmas pidada ongi ilmselt see, et on peab vaatama oma andmed üle ja seda kindlasti analüüsida, et kui võivad olla väga erinevad aastad ja sellega peab arvestama, siis on võimalik, et me ei saa täiesti usaldusväärseid tulemusi kohe, nii et me peame neid korrigeerima ja tegema tööd siis põhimõtteliselt koos teiega, et saada siis aru, missuguse ajaperioodidel on meil olnud ebatavapäraseid andmeid ning vastavalt sellele siis seda mudeli nii-öelda koefitsiente korrigeerida. Siis on kindlasti tähtis, et me kõik dimensioonid läbi mõtleksime, sellepärast, et iga dimensiooni kombinatsioon on eraldi mudel ning sellega seoses siis meie töömaht läheb väga suureks, kui me tahame igat toodet, iga kliendi kohta eraldi prognoosida, siis me võime need kombinatsioone saada kümnetesse tuhandetesse, mis on teoreetiliselt võimalik, kuid seda on selleks meil vaja ikka väga suur mudel ehitada.
et võimalik , hea oleks jah , kui me saaksime mingisugused kindlad dimensioonid , mida on võimalik grupeerida ning või siis näiteks asukohtade järgi või tootegruppide järgi , mis oleks siis koondatud andmetega , et meil oleks kindel , et andmed on olemas ja need oleksid stabiilsed . äri võib ka ajas muutuda , meil on olemas olnud juhtumid , kus siis mõneks kuuks läheb pood kinni , näiteks mõned suuremad kaubanduskeskustes , samuti , kus on tehtud suuri laienemisi , et siis me peame ka seda võtma arvesse , et need andmed peab siis vastavalt ka korrigeerima , et see tõus nüüd uute poodide avamisel näiteks või remondis on poodide uuesti avamisel saab suure tõuke trendis üles , et kuid see ei ole nagu tavapärane situatsioon . nii , aga selline oli siis meie lühike kokkuvõte R4Casti osas . loodan , et saite targemaks . samuti mainiks ära , et siin 5. juunil on ka BI webinar Microsoft Fabricu teemal ning selle kohta saab lisainformatsiooni meie kodulehel itera.ee . aitäh .